Avannamut timaaniittumi aaffarmi kilunngaani tuttumik aattortoqarpoq. Tuttumi pilannagu aattortarmassuk inuit ilaasa tuttut agguinnartarpaat. Qangaanilli inuit tuttut aattortarpaat aggorlugulu peqqissaartumik. Taamaaliortarput nerillugulu atisaliorlugulu samungangaatsiaq nammattussaagamikku. Taava tassa pisarigaangatsigu imatut niaqua peqartarparput. Aattornissaanut akornataasinnaajunnaarsillugu. Taava tullinnguuttarpoq. Niaqua peeraangatsigu sissornissaa. Siulliivi siornatugasuut sissortarpagut. Imaattuala. Sakiaasa qulatungaannut imminut aportillugit sinnera. Taavalu aamma kingulliivi niusa kingornatugaasigut aamma sissortarpagut. Akulaavini illuatungaanut sinnera tassuuna aportillugit. Qeqqa. Taava sissortarparput. Sissortarparput. Sapinngisamik naavi alinnaveersaaqqissaartarpagut. Qalasia aamma ilaanni avaqqusugartarparput. Angutiviaasimapput usua aamma ungaqqussugarlugu. Sissortarparput. Taava qungasiat soorunami saavatigut sissortarparput. Tassuuna niaqut imaattut peernerani aportillugu tassami anngullugu. Taava kingornatungaa akulavininngaanniit pamiallattungaanut. Arnaviaasimapput taakkua itia ammarngilu ungaqqullugit tamaasa. Pamialluatatungaanut apissallugit sissortarparput. Tassa imaappoq ameq peersinnaanngorparput sumi akimmiffissaarullugu. Ja. Tuttu ameerneqartarpoq assaannarmittaaq. Assak peqeriarlugu taassumannga aattortarpaat. Ullumikkut inuit ilaannai taamaaliortarput. Aamma qila. Issusia. Taatsissinnaanngilat. Taatsittariaqaraluarput. Taanna tutsiliarineqassooq. Erneqa. Pingaqigaami. Ii tipigi. Tipigipput tuttu. Asanorraatsoq. Tuaannguaq. Ja, piiqigiu. Taama tipiinnarniarukku. Taamaassuaq. Aamma illit nukitiinnanngaamik. Nerisatilaarnermi. Ii, tuttoq. Ammartarparput nerfallartilluariarlugu. Quttorasik manguusigut, naavisik atatungaasigut. Ammarniartarparput sapinngisamik qasaruaa taavalu inalugaal alinaveersaaqqissaarlugit. Alikkaluarutsigu tamakkua iisakui neqaanut akuliuttussanngussaammat. Tunniussasaasinngorlutik. Taava taamaalioreerama tassa qasaruaa ammuttarparput peerlugu. Taavalu inalugaa ilanngullugit. Taava takkua timaaninngaanniit illikarteqqaarallartarpagut. Taava taamaalereerpat quttorai peeriaannanngortarput. Quttorai peereeraangatsigit ilua imaattoq. Ilumiut anillikarterisimasut taakkua. Qasaruaaninngaanniit tiguit peertarpagut. Atasimappata. Imaluunniit suli iluaniittarput. Iluaniittarput taakkua. Taava qasaruaaninngaanniit assisaa immikkoortittarparput. Peerlugu. Taavalu taamaaleriarlugu qaseruaa imaajertarparput nerukkaa piiarlugu. Taanna qaseruaa iluatigisimagutsigu. Taava taamaaleriarpat tingui ammuteriarlugit tingui amitsukajunngorlugit aggorlugit qaseruat iluanut immiuttarpagut. Taakku qaseruaa iluatiginnianngikkutsigu sissuinnertarparput. Imannak pullatsittussaajunnaarlugu. Kilunngaat aaffatoqaq aavarfigineqassaartoq qanga aavartunit manna sermeq akianit ikaaqqaarlugu aatsaat tikinneqartarsimasoq nunatamigut allanngoqaqaaq. Tatsit tamaaniittut kuussuartaalu marlunnit aallaaveqarput. Maanngaanniit Saqqap sermianit, qavanngaanniillu Tasersuarmit Tarsartuup eqqaaneersumit. Manna kuussuaq Tarsartuup eqqaaniittumit Tasersuarmeersuuvoq maanngaanneersuunani. Saqqap sermia Nuup Kommunianiittumiittumut Tasersuarmut iigartartoq tamaaniimmat Kilunngaat Taseqaqalunilu Kooqaqalunilu qaqqaraqartitseqaqaaq. Manna sermeq ikaaraanni Maniitsup Kommunianiittoqalissaaq. Tassa nunat timaaniikkaangatta nassatakkuminarsarlugit ima immikkoortortitsisartarpagut. Tuttut pinngitsoornagu aqajaminnissavarput. Taava najugasuit aamma. Kisianni amerlanertigut najugasuit immikkut uukkajuttarpagut. Angisuut najugasuit palerseriajuttarpagut. Taava nissut ujalui. Aamma imaattortarpagut. Illugiissillugit qilerlugit ilaanni aajukungatsiarsuusarput. Taakku ujamigisaratsigit nammannitsinni. Ilaanni tassa ilanngallattaarlugit. Avammukarnermi tassa aamma ilanngartumisartarluni pitsaasaq. Taava tassa sapinngissamik panersarniartarpagut nallatassat imaat oqililerlugit, oqilernarlugit. Taava tuttut siulliit, tassami sapaatip akunnera missiliorlugu marluk nunat timaaniikkajuttaartut taamani. Tuttut siulliit quttoraat aamma tisaartorneqartarput. Taava aamma tallit uussimanngikkaangata aamma tamakkua tisaartorneqartarput panersarlugillu. Taama peqartaqaagut. Peqartaraluaqaagut. Taava taamaaliinnarlugu angerlaannianngikkutsigu aqajaminissavarput. Aqajamerngit immikkut tuttut kusanarsamik aqajaminnigajuttarparput qimerluisuusillugu. Taava aarserngi. Taava taliit illugit peeqqaartarpagut. Aarsinissaat mianersuutigalugit. Aajuarpoq. Aana. Naa, imaappoq. Nakulavaava. Naa. Ittua. Aa, nakulava. Tassa imaappoq. Taanna aqajamineq aatsitut isikkoqartussaagami. Massa saava ima milingagaluarluni tunua sinikuulluni. Soorlumi tassa taakkua aatsup imaattut. Atisorfiit. Taliisa inai. Taamaasillugu tassa aamma imaat panerserumanernerusarami. Pisora niin. Una kaanngartoorukku. Neqitaa. Ukua aarserni. Aarserninik taasarpugut. Qungasiat atatungaaniittut. Qungasiat ilanngutimisaarlugu pilallugit taava tassa tuttu aqajamik kusanartumik taamaarsinnaanngorput. Taakkua pereerlugit pereeraangatsigit. Taava qussissui tullinnguuttarpagut. Taakkua qatigaassinneqai neqi mamartoq. Neqi pitsak. Suliarami tisoqartarpoq. Vitamun. Tassa. Taamaalillugu taatsilaarlugu. Una sakiaanut. Sakiaat periassavakka. Tassa taamanikkut sakissat peerfigineq ajunanngitsuararsuuvoq. Ajunarpoq tassa sakiaat panernermut. Sakiai periassavakka. Tassa taakkua peerfeqarami uunga. Tassa taanna nagguai atuariaraluassavakka immaqa. Piunartuarsigut. Aa. Taama, taama. Tassa. Kiak peerpoq illuatungaa aamma taamatut. Periarukku. Taava aqajaminik takussavarput qanoq iluseqassanersoq peeruni. Tassa aamma taamatut aatorlu. Taakkua peertarpagut uuma sakissap isuini nagguai uuma. Piunartuaakasuusarami savimmik. Kiffasinngorlugu. Taama kisianni. Taamaalilluni piginnartarpagut. Taavalu tassa qajamik piiliivippoq. Uummataa, ila uummataat puua ilanngutissavara. Atta. Taava uummat sussa pinnganniar. Taava sakiai piilerpakka. Tassa. Taava qajaminera inerpoq. Taava haa, takusoq. Arsarnatuujuuju. Tassa qajamineq inerpoq. Qajaminera. Kisianni inigaangat arsarngaluunniit ajunngilaq. Tunnualaarpoq. Taava ujarannguaq inigutsigu. Najungasut. Taakkua saavanniipput sakissat. Taakkua tunnuinnangajasorput. Imaakkajuttarpagut ilaanni imaattoq aqajamerngit atillugu peertarpagut. Taava taamaaliunngikkuit aqajamerngit immikkoorluinnartut taannaannaatillugu peertarparput. Taava peereerutsigu aatsaat sakiai peersinnaanngortarpagut. Mikael peereeraangatsigu aatsaat taakkua najugasui piiarsinnaanngortarput. Taakkua najugasut siornatungaaniittut, imaattoq, qulatungaaniittut, najugasortut marluk ataatittaratsigit. Taakkua qanqaqquin taasaratsigit, imaattoq, mamartortuut uasartakkagut ilanngullugit. Alleruit peertarpagut. Aamma tuttut alleruit. Taava alleruit iluatinngikkutsigit oqaa. Peertarput kisianni. Uagut kisianni tassa sapinngisamik alleruit iluatiginiartaqaagut. Aamma. Nerisassaagami pitsaasut mamartut. Ammalluarlugit tassa uiluleqasaat. Suli mamarnerup ukua imaattugut. Illartarfiini taasarparput toqqusaavisi. Alleruit piilerpakka. Tassa aamma taakku. Sapinngisamik neqaat tamakkerniarsaralugit. Tassa sortuisa iluaniittut uani avaavalu isaalu siutaapeerami taakkua ukiumi suppaliassanut ilanngutereerput. Alleruit peerput. Taavalu saaneerissavakka. Saluarserniassammat imaluunniit tassami panertuppallaarnaveersaarlugut. Tassa siornatigut nikillisaarisaratta kikkulluunniimmi aavartartut siuligut. Taamanikkut killilersugaanngikkallarmata, imaat, qanoq oqassaagut. Atorfissaqartaagallarmata. Tassa taakku ukua iluaniittut aamma mamartorujussuusaraluarput. Kisianni massakkut. Tassa alleruit peerput. Ni imaat. Saaniit peerput. Taavalu tassa taakku iluatinnarput. Uulluarlugit ukuilu. Ukuilu mamartorsuugamik. Oqaa juullimut imaluunniit talliuttorsiorfissamut namminermut. Taamanikkut. Piumaguttami soorunami aamma oqartarsinnaavugut kisianni ilaa juullikkunnut toqqorlugit. aallakaatit.